Pamiarsa, operasional tempat pengolahan sampah terpadu, TPST, kantos mangkin durung makasami sida mamargi. Sakadi ring TPST Padang Sambian Kaja, santukan durung madué mesinnyane. Kaaptiang operasional TPST digelisang sida mamargi, mangda sida nampenin pikobet luu ring Denpasar. Anggota Komisi 3 DPRD Denpasar, Anak Agung Susruta Ngurah Putra maosang, paiketan dane sampun nyelehin kawentenan TPST sareng pasawitran dane lintas komisi, inggihan wenten tiga komisi ring DPRD sane taler sareng nyarengin ka TPST Padang Sambian. Ring pamargi inucap, TPST sane kawangun antuk jimbar langkungan 800.000 meter persegi durung madué mesin. Punika mawinan operasional ring TPST durung sida mamargi. Paiketan saking pangelola maosang, operasional TPST puniki pacang kamargiang ring Juni warsa 2023 sane jagi rauh. Dewan ngaptiang risampun operasi TPST inucap, wilangan luu sida katampenin becik. Manajer Operasional TPST Padang Sambian, Adrian Radita maosang, sayuwaktinnyane mesin inucap sampun rauh. Nanging kagingsirang ka TPST Tahura, santukan anutin soroh luu sane kakelola. Kauningin ring TPST Padang Sambian pacang lola luu kering. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.